إلى حضرة جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. إلى حضرة مؤلف هذا الكتاب شيء لله، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Sekali lagi, mari bersama-sama kita membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan saudara-saudara kita yang tercantum di bawah ini diberikan kesehatan dan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atas nama Varianto bin Masran Usman, Haji Helmi bin Haji Mansur Entol, Hajah Ermiati binti Haji Ayan Somidin, Haji Muhammad Ardiansah bin Haji Suratman, Hajah Farida Supiati binti Haji Aidil Adha Zaini. على هذه النية، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. عن شقيق البلخي, diriwayatkan dari Imam Syaqiq Al-Balkhi, beliau menyatakan, عليكم بخمس خصال فاعملوها. Ujar sidin, laksanakanlah lima pegangan ini dan amalkanlah. Berpeganglah kepada lima hal ini, ujar Imam Syaqiq Al-Balkhi. Yang pertama, اعبدوا الله بقدر حاجتكم إليه. Beribadahlah kepada Allah sebanyak apa yang kamu perlukan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ujar sidin, baibadah lawan Allah sampai di mana ikam handak keperluan. Bila keperluannya banyak, lah, berarti ibadahnya banyak jua disesuaiakan. Jangan sampai kahandak banyak, ibadah sedikit, itu namanya kada sesuai. Kaya orang bagawi aja lah, nang saikung baik masing-masing baisi pahumaan sahektar saurang. Yang satu jam 7 berangkat sudah, habis asar bulik. Yang satu jam 10 berangkat, jam 2 bulik. Pertanyaannya, banyak nang mana hasil? Banyak nang sungsung. Yang jelas, tagawi pahumaan samuaan dahulu. Kalau nang balambat-lambat tadi, bisa kada tagawi. Nah, jadi ujar-ujar Imam Syaqiq Al-Balkhi, baibadah lawan Allah sesuai hajat kita di dunia. Bila hajat kita banyak, banyak-banyak lawan Allah. Ulun ada pian malihat di YouTube itu nah. Orang Arab itu bagawi kada kaya kita ini. Nya kadang-kadang buka toko jam 10, setengah 11 hanyar buka toko. Tapi bila adzan bakumandang, tutupan toko. Sumbahyangan samuaan. Kena jam 1 pulang, buka pulang toko. Satangah 4, tutupan pulang. Kan? Tapi rezekinya banyak haja. Banyak haja. Adalah orang Arab tuh susah-susah lah. Jarang kalo. Nah, jadi ujar sidin lah, lawan Allah tuh sesuai keinginan kita. Bila kehendak kita banyak, banyak jua baibadah. Kai Amat nah, kita doakan, Mat lah. Mudah-mudahan, Mat ai, berkat ikam manggantiakan Nasir 2 bulan ini nah. Lah, capat ikam kawin. Itu dulu. Itu yang pertama lah. Itu menjadi renungan kita semuaan. Kita sembahyang coba lihat Allahus Samad. Allah tempat meminta. Kalau Allah tempat meminta, kenapa kita kada banyak-banyak meminta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kenapa kita selama ini kecewa? Karena kita kada meminta lawan Allah. Minta lawan manusia, pasti ada kecewanya. Kadang inya mangabulakan hajat kita, kadang kada. Angin-anginan, sakahandaknya ai. Bila hatinya nyaman, kabulakannya. Bila hatinya kada nyaman, kada kabulakannya. Bila inya koler bakawan kita, gantinya nomor hanyar. Mau kada mau, game kita. Nah, tapi kalau lawan Allah, Allah kada mungkin mengabaikan kita. Kita ni baibadah kah, kada kah, tatap diberi Allah rezeki. Kita baibadah itu sagan kita, bukan sagan Allah. Kadada kepentingannya, cuma untuk kita jua. Nah, kaya buhan kita nah, sumbahyang kah, kada kah, tetap lah makan lah. Tatap makan, tatap disayangi Allah. Walaupun malaikat Izrail tu gerigitan banar. Bila ada orang buat maksiat, Izrail tu nah kaya handak mancincang aja. Cabut nih. Ujar Allah, tunggui dahulu. Makanya coba pian lihati lah. Lihati orang nang nakal-nakal tu tapanjang umur sedikit. Dihadang-hadang, betobat kah kada kah, tobat kah kada kah. Ya Allah, tobat kah kada kah. Sampai tuha kada jua, neraka jua ya lagi. Dihadangi Tuhan dah. Tuhan dah. Nah, bayangkan pian, amun dalam kitab tu dipadahkan Izrail tu sehari mengelilingi kita 21 kali. Nengok kita, oh, Amat ada di masjid, tenang ya lah. Malamnya pulang nonton TV, nah, malamnya pulang batahajud, malamnya pulang takajut bangun. 21 artinya kan tiap hari tuh. Nah, dulu pian lah, dulu ada suatu masa, masa itu kemarau luar biasa. Di daerah Arab tu pian bila kemarau, kemarau jua ai. Bilanya panas, panas jua ai. Makanya orang Arab subuh kadada keluar, panasnya. Mana ada hakunnya. Nah, jadi panas luar biasa. Orang kadada nang panennya. Banyak yang gagal panen. Lalu ada ulama melihat, ada seorang, ya kita tuh anu, pembantu, pembantu di rumah tuh nah. Seorang pembantu yang tatawa aja sambil bermain bola tuh nah. Riang aja, ketawa-ketawa. Kemudian didatangi oleh ulama. Tawa, asiknya bamainan. Kada sadar kah ikam bahwasanya saat ini lagi musim kemarau, musim paceklik, banyak yang gagal panen, banyak orang yang kasian, banyak yang orang handak mamatik hasilnya kada jadi. Semua orang sedih, menangis karena tahunnya tahun duka cita. Kanapa ikam ketawa-ketawa? Kanapa ikam senyum-senyum? Apa ujar pembantu tadi? Aku jadi senyum bukan apa-apa. Aku baisi tuan. Nah, baisi bos. Bosku gandumnya banyak. Jadi walaupun dalam kondisi paceklik, kami tatawaan aja. Nah, lalu orang tadi baru sadar. Sadarnya apa? Lawan manu, padahal tuannya tuh manusia. Pembantunya manusia jua. Ketika manusia yang pada hakikatnya lemah, baisi harta banyak aja senangnya anak buahnya. Kayapa dengan kita baisi Allah yang maha kaya? Kaya Acil tu nah, kada suah sedih sidin. Senang terus ya Acil. Nah, tadi bamamai Acil ulun lihat tadi. Nah, jadi pertama itulah, pertama Sembahlah Allah, baibadahlah kepada Allah sesuai dengan hajat kita lawan Allah. Disesuaiakan. Bila hajat pina tabanyak, banyaki baibadah. Nah, baibadah. Karena di akhir zaman ini pian harus banyak-banyak berdoa aja lagi, bamunajat aja lagi. Banyak-banyak bamunajat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usaha tatap aja pang, tapi munajatnya. Nah, makanya orang-orang bahari pian lihat deh. Anak-anak tuan guru lah, itu kanapanya jadi alim, kuitannya nah betengah malaman mendoakan. Kuitannya walaupun awalnya pina tanakal-nakal aja inya, tapi lawas kalawasan alim jua ai. Nah, ya bayangkan. Nang kaya Ki Hasyim Asy'ari, waktu beliau membikin pondok pesantren Tebu Ireng, sidin puasa sebelum pondok dibikin, puasa 3 tahun berturut-turut. 3 tahun. Kecuali nang diharamkan Idul Fitri, Idul Adha, hari tasyrik, selebihnya puasa. Tahun pertama untuk diri sidin. Tahun kedua untuk keluarga sidin. Tahun ketiga untuk santri-santri sidin. Bayangakan pian. Makanya alumni-alumni sana pintar-pintar aja. Kenapa jadi pintar? Sidin nah bamunajat lawan Tuhan. Walaupun sekolah guring aja gawian di kelas. Tapi jadi aja tuh. Jadi berkat apa? Doa paguruan. Nah. Yang kedua lagi ujar Imam Syaqiq Al-Balkhi, "Wa khudhu minad dunya biqadri umrikum fiha." Ambillah dunia sekadar umurmu hidup di dunia tersebut. Nah, artinya apa? Ujar sidin, raih haja dunia, silahkan, tapi disesuaikan lawan umur. Tahulah, umur kita ni berapa orang? Artinya, kalau sudah di atas kapala lima itu sadang ai dah. Hadang dah. Dalam artian bukan kada boleh bahimat, bukan. Cuma awak kada malawanakan lagi. Nah, handak ai bausaha bahimat, uyuh. Nah, jadi ujar sidin ambil aja dunia, tapi sekadar umur kita berapa? Umur kita berapa? Misalnya rata-rata 60. Amat berapa, Mat? Handak Amat 100 kah, Mat? Hah? Hah? Kada orang matinya aja kok kadanya. Nah, jadi silakan hanya handak apa, kehendak apa, disesuaiakan lawan umur kita. Umur berapa? Ya Allah. Ulun bahari pian ada bahari pedagang-pedagang zaman bahari itu nah. Ulun ingat banar sidin, sidin badagang tulak ka toko jam 8. Badoha sudah dah. Tuntung badoha, hanyar buka toko sidin. Imbah buka toko kena jam-jam 11.30 tutup sidin. Tutup. Kenapa? Handak sumbahyang zuhur bajamaah. Imbah sumbahyang zuhur bajamaah, makanan sidin. Makan. Imbah makan, dilihati sidin hasil ulihan mulai jam 8 sampai 10.30, berapa hasil hari itu. Dilihat sidin, di sini untung haja hari ini nah 100 ribu, lumayan nih. Kada usah gin lagi buka toko, isuk haja gin pulang. Kan bayangkan. Cukup haja jar sidin, tahan aja, batahan 2 hari. Coba kalau kita makin rami, kada ingat waktu. Jangankan sumbahyang, makan gin talambat. Banyaknya pian pedagang-pedagang tuh. Jangankan sumbahyang, jam 3 balum makan. Ya Allah, jam 3 balum makan, bajuhur balum. Ujung-ujungnya makan ha badahulu jar. Juhur pang, kaina baganding lawan asar. Nah, jadi boleh aja handak baisi rumah berapa kah, mobil berapa kah, disesuaiakan lawan umur. Nang kaya orang masuk ke supermarket itu nah. Ya lah, masuk, keluar itu disesuaiakan ai lawan kemampuan seorang ini berapa. Karena setiap keluar kan ada hitungannya. Membawa bebanyak-banyak duitnya kadada, kenapa? Kenapa? Bahimat membawa duitnya kadada. Jadi disesuaikan umur kita berapa. Ujar guru bahari, ada waktunya sagan baibadah, ada waktunya sagan bacari, ada waktunya sagan kaluarga, dibagi bujur-bujur. Ini napa? Di masjid bepandir, di rumah bepandir, di guring gin bepandir. Semuaan. Boleh aja, kada apa-apa, kada jadi masalah. Cuma disesuaikan umur kita, bila sudah umur pina 50 dah, sadang dah. Sadang dah lah. Amat masih 33 amat lah. Kan mun kaya Nabi Isa mati mat ai. Kada mati pang, diangkat ke langit. Nah. 33, anum amat lah. Anum. Aku 46 dah mat ai. Tuha dah. Kan parak kapala 4 tahun gin 50 tahun. Kan kadang-kadang kada sadar pian. Baisi anak umur 18 tahun, bujang dah anak. Handak takawinakan nah pulang. Maka anak ulun tu pian empat. Hah, panjang. Hah. Jadi jar abah ulun kaya pupuyu kamarau. Tahu pian lah? Iwak pupuyu kamarau. Pupuyu kamarau tu artinya pupuyu yang ditemukan pada waktu musim kemarau, kurus, panjang. Ya Allah, ya Rasulullah. Doakanlah mudahan di pesantren bagus saja orangnya. Nah, jadi umur kita sesuaiakanlah. Jangan sampai, makanya ulun katuju pian baca Quran itu, alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Itu pelajaran lawan kita, jangan sampai kita telena, ujung-ujungnya tiba-tiba ada dalam kubur sudah, kada sadar. Nah, bayangkan ya. Makanya pian bagus lah, bila ada orang meninggal itu bagus umpat ke kuburan, mun ada kesempatan umpat ke kuburan. Tapi amun kuburannya tinggi, kada usah gin nang tuha-tuha lah. Nang muda-muda, nang tuha jangan. Kalau pina uyuh. Ayo, kanapa ulun menjelaskan ini? Karena ulun pengalaman pang sekali dulu waktu mentalkinkan orang meninggal dunia di Abul Hasan itu nah. Jadi yang membawa mayat badahulu dah. Ulun badudi. Nah, dudi ulun surangan, ulun santai ja ulun kan. Ada kai-kai. Jadi, jar ulun, "Kai, pian ka mana, Kai?" "Ka atas," jar sidin. "Handak malihat orang manguburakan sekaligus mentalkinkan." "Kuat," jar sidin. "Ini jauh, Kai, di ujung," jar ulun. Abul Hasan tu naik turun, naik turun di ujung. "Sanggup," jar sidin. Dem ai ulun bejalan kan, jalan jauh pian, jauh. Nah, sampai ulun datang ke tempat penguburan itu belum tuntung lagi. Karena belum tuntung, santai dulu ulun kan. Tiba-tiba ulun mencari di mana kai tadi. Hilang kai. Soalnya di ujung. Aja kai. "Kai," jar ulun, "jangan sampai tadua kali ulun mentalkinkan, Kai ai," jar ulun. Kan, artinya sadang-sadang aja lah. Oke, pian bagus kalau melihat orang mentalkinkan, bagus pian. Jadi ini pelajaran lawan kita. Karena nang mentalkinkan tu apalagi kalau ada nang menerjemahkan lawan bahasa Indonesia, itu bagus pian. Bukan sekadar melajari nang di bawah, tapi melajari nang di atas jua. Nang di atas. Coba lihat. Ya fulan bin fulan, telah hilang dunia dan kenikmatannya darimu. Saat ini engkau berada di alam barzah, di alam di mana engkau akan ditanya amalmu. Man rabbuka, siapa Tuhanmu? Wah, bayangkan. Pian jangankan nang di dalam kubur, nang mantalkinkan gin takutan. Ulun aja gin, nah, man rabbuka, siapa Tuhanmu? Qul Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabi. Katakanlah Allah Tuhanku dan Muhammad Nabiku. Jangan takut, jangan gentar. Ujar nang baca talqin, sidin gin takutan. Kaya bujur pian gentar. Ketahuilah bahwasanya pertanyaan Munkar dan Nakir itu benar adanya. Azab kubur itu benar adanya bagi yang berbuat tidak baik. Kemudian apalagi titian siratal mustaqim itu benar adanya. Itu malajari lawan kita nang di atas ni supaya sadar. Kanapa jadi sadar? Lah, tampulu, ujar urang Banjar, tampulu kita masih berada di balakang imam, mat ai. Amun sudah di muka imam, apalagi jiun ai. Nah, makanya ulun kadang-kadang sering memberikan pemahaman lah, kalau bagi laki-laki rajin-rajin ke masjid jar ulun, kalau ada kesempatan aja ke masjid. Masjid kalau ada kesempatan. Ada ai kesempatan, hakun kada hakun aja lagi. Tampulu jangan sampai ke masjid itu pada waktu disumbahyangakan. Takuni urang, "Eh, Pak Haji, abah pian di mana sumbahyangakan?" "Di masjid." Bahari kada suah. Ujung-ujungnya sumbahyang dibawa ka masjid. Sama bibinian kaitu jua. Nang kada biasa bajalbab, bajalbab jar ulun. Kanapa? Jangan sampai nanti ujung-ujungnya dijalbabi jua pada waktu apa? Maninggal dunia. Kemudian lagi yang ketiga, "Wa aznibullaha biqadri taqatikum ala adzabih." Silahkan babuat dosa, ujar sidin, sekadar kemampuan kalian untuk menahan azabnya Allah. Itu aja. Handak buat dosa silahkan, asal sanggup manahani siksaan, itu aja. Asal sanggup, bila sanggup ayu ha situ, bila kada sanggup ja jangan. Pian dalam kitab ini jua disebutkan neraka jahanam itu di bawah lah, di jauh. Neraka jahanam tu paling bawah, paling bawah jauh. Di atas itu ada gunung bajalan, kisahnya dijalanakan, ya tu hancur. Padahal antara jarak di bawah lawan atas tu jauh banar. Tapi nang di atas saja hancur, apalagi awak kita nang halus nang tatimbai. Nah, silahkan jar sidin handak babuat dosa, silahkan. Tapi sekedar kemampuan kalian untuk manahani azabnya. Nah, aja. Bahari ada bisi kawan pian, kada nakal pang, nya katuju baramian. Jadi bila kaluar asrama dihukum, hukumannya berapa? 10 kali push up. Pas malam itu kana dihukum, soalnya inya push up kada 10 kali kada, 50 kali. Uma ja guru banyaknya pang. Kada ya nyaman kena bila babuat salah kada lagi push up, bungul banar nya lah. Baniat sudah kada. Nah, jadi silahkan di sini handak babuat dosa silahkan. Cuma sekadar kemampuan kita manahani. Jangankan ngintu, babisul aja ingut-ingut. Babisul tu halus, sakit kada? Sakit, padas. Nang kacacar, padas. Nang basunat disuntik sadikit ja, sakit. Ya lah. Ai, jangankan pian, jangankan pian itu. Hendra tu nah. Ampun ikam tu batungau, sakit kada? Sakit, bayangkan. Hanya nang kaya itu. Apalagi misalnya karena ini aja nah. Apa nih? Kaya ini nah, misalnya, ih panas. Padahal itu aja, apalagi siksa api neraka. Nah, jadi ini silahkan, handak kaya apa kah silahkan. Handak balambat sumbahyang silahkan, handak kada puasa silahkan, handak babuat macam-macam silahkan, sesuai dengan kemampuan kalian manahaninya. Bila sanggup, ayu ha situ. Bila kada sanggup, jangan. Kemudian lagi, "Wa tazawwadu fid dunya biqadri muksikum." Ujar sidin, himpunlah bekal di dunia sebanyak keperluanmu selama tinggal di kubur. Nah, jadi selama di dunia ini banyak-banyak baamal soleh, jar sidin. Kalau bisa banyak-banyak sekedar keperluan kita di dalam kubur. Itu berapa lama? 1000 tahun, 2000, 3000, 4000 tahun. Wallahu a'lam bissawab. Karena kita kada tahu, banyak-banyak basangu. Basangu menuju kubur itu adalah dengan berbuat amal soleh. Coba pian bibinian tu nah, takuni ibu-ibu lah. Ibu-ibu barii duit 50.000, suruh ka pasar. Nukar iwak, nukar baras, macam-macam, hakun lah, Bu? Daharapan. Kada sasuai. Yalah, orang berangkat haji haja 40 hari, 40 malam. Selama perjalanan, makan sudah ditanggung. Duit sudah dapat masing-masing 1.500 rial. 1.500 rial tu sekitar 5 juta lebih. Adalah orang nang kada basangu labih, adalah. Padahal sudah dapat jatah nih, 1.500 rial, dapat jatah sudah, makan ditanggung, wanilah pian tulak mulai rumah kada mambawa duit. Padahal ditanggung dah, makan tiga kali sehari, minum ditanggung, keperluan ditanggung, duit dapat di embarkasi, dapat 1.500 rial masing-masing. Tapi kadada nang waninya tulak nol, dada. Nang wani tulak nol tu kahaulan Sekumpul banar ai. Di jalan banyak makan, ya Allah. Itu gin besangu jua. Nah, jadi coba lihat, kita nang kaitu haja nah, padahal pacang bulik. 40 hari tu bulik pian. Bulik. Maka handak tulak ni pulang nah. Tasnya berangkat dua. Di otak nih, bulik tas ampat. Wah, sangu sadikit. Pokoknya otak nih jalan, otak jalan. Bila bulik nukar ini, nukar ini, nukar ini, nukar ini. Duit disiapakan, ujar bibinian, nukar amas, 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 ya Allah. Nya, ulun bahari katuju pang manggani bibinian tu, pian. Nya bibinian tu bila ka Makkah tu masti ka toko amas tu katuju banar dah. Ulun kan bisa guide kan. Kaitu. Jar ulun, anu jar ulun, "Ya Syekh," jar ulun kan, "فين؟ كم ثمن هذا الذهب؟" jar ulun kan. "Berapa harganya emas ini?" Tahu nih kan. Wah, bibinian sanang banar pian. Nah, jadi bayangkan jar ulun lah. Ini kita ini masuk ka kubur kada babulik lagi masalahnya. Kada babulik, ya kada babulik nyaman kan. Misalnya masuk ke dalam kubur. Nah, di dalam kubur lampu pina kurup. Nah, misal lah, misal. Ya Allah, bangkitakan. Ulun handak mangaji dulu sahatam nah. Wah, supaya dalam kubur nyarak, nyaman jua. Nah. Ulun handak menuntut ilmu lagi nah, supaya dalam kubur itu luas, nyaman. Jaka babulik ni kada pang. Kada. Jaka babulik tu nyaman ya Allah. Jaka babulik. Nah, makanya kan dahulu dikisahkan Allah itu kita maksud tanda tu kode lah. Batamuan lawan Izrail. Ujar Nabi Sulaiman, "Izrail, bila ikam handak mancabut nyawaku kena lah, kasih tanda." Kasih tanda. Apa tanda yang Allah beri? Nyaman jua, kasih kode atau nah. Nang kaya pian aja misalnya lah ka Banjar, atau kada usah ka Banjar, ka Banjar tanyaman. Bila di situ kadada kilometernya, buntu kita. Maksud kilometernya tu kaya ini nah. Berapa kilo lagi sampai? Amun ada kode tu nyaman kalo. Misalnya mulai Samarinda, Sangatta, di sana kilo 70. Berarti 45 kilo lagi sampai. Tu nyaman aja, nyaman nih. Kalau ini kan kadada kodenya sama sekali. Kadada kode-kodenya. Nah, itu nang ngalih tu. Nah. Ada. Sampai mana tadi? Hah? Oh, Izrail kan, gitu mana. Nah, jadi setelah lama tidak bertemu, lama lawas lah. Waktu Nabi Sulaiman manjaga, mangawasi bubuhan jin nih nang maulah Baitul Maqdis. Nah, Masjid Baitul Maqdis itu kan, sidin maitihi. Makanya pian lah kalau ada macam-macam di rumah, ada jin kah, ada apa kah lah, binatang nang macam-macam kah, pina ditakuti itu nah lah, pina ditakuti macam-macam, pian bapadah haja, "Wahai jin, tuh, ingat perjanjianmu dengan Nabi Sulaiman." Sulaiman kada wani. Binatang buas, kalau binatang buas, ingat perjanjianmu dengan Nabi Nuh alaihissalam. Nya binatang kada wani dengan Nabi Nuh, karena nang menyelamatkan binatang tu bahari Nabi Nuh samuaan nang maangkut ka dalam kapal. Pertanyaannya, wani lah ikam, Mat? Hah? Hah? Ada bibinian kasurupan, wani lah, Mat? Ingat perjanjianmu dengan Nabi Sulaiman alaihissalam. Jar jinnya, muhamu, ujar. Astagfirullahaladzim. Allah. Eh, Bacil. Orang, cil ai, bila ada orang kasurupan lah, gampang, cil ai, maampihinya. Pertama, tinggalakan. Inya jin tu inya bila kita maninggalakannya bungul banar jar. Nang kadua, tampar. Ulun dulu ada kasurupan. Ulun, ikam kah jin kah? Bila ikam jin, kutempeleng ikam. Kada, kada, kada jar. Nah, ya sudah tuh. Ulun keras, ulun tampar pian. Aduh jar. Bila mau baucap aduh, inya tuh sudah. Nya kaya itu. Wani lah, Mat? Hah? Hah? Wani, Mat? Kena malajari, Mat, lah. Nya dahulu, cil ai, ada ulun, cil ai. Ulun tuh kada tahu jua ada orang kasurupan tuh nah. Lalu dibawa mamanya handak mahadap ulun. Rupanya nang kasurupan tuh jauh-jauh malihat tuh sandal Guru Haris kah jar. Orangnya di dalam, sandalnya di luar. Ujar mamanya, kanapa? Panas jar. Astagfirullahaladzim. Sandalnya aja panasnya. Ayo, Mat. Mantap kalau, Mat. Nah, jadi habis itu datang malaikat Izrail. Ujar malaikat Izrail, "Wahai Nabi Sulaiman, ulun dapat tugas dari Allah handak mencabut nyawa pian." Lah, ya Sulaiman, maka dulu ikam bapadah, ngasih kode, ngasih tanda. Ini kadada tanda-tandanya. Ujar Izrail apa? Tandanya sudah ada, Nabi Sulaiman. Pertama, rambut pian yang dulunya hitam jadi putih. Tanda sudah. Makanya bila ada rambut nang putih itu jangan dicabuti. Itu tanda supaya kita sadar tuha, itu aja. Lawan ada penelitian pian, rambut nang putih itu jangan dicabut. Kenapa? Rambut-rambut putih itulah yang menyangga kita dari berbagai penyakit yang ada. Pian rambut putih itu cabut ha, gatal kapala. Gatal kalo. Nah, ada nang bahuban-huban kan, ada bahuban misalnya 5, 10 itu nah, cabut ha, gatal. Karena itulah yang menahan berbagai penyakit yang ada. Supaya sadar. Tuha sudah. Kaya Acil bahuban, Cil. Oh, banyak ja, Acil. Nah, bujur. Jadi Nabi Sulaiman. Nang kadua, ujar Izrail. Ujar Izrail, dulu penglihatan pian baik, sekarang sudah mulai kada tapi hawas lagi. Nah, nah, melihat nah, ya, nah, ya. Kenapa? Mun lalakian, lalakian tuh sama, lalakian kah binian kah sama ai. Cuma lalakian ini kalau duit melihat aja pang. Ya, Mat lah, Amat tatawanya nah. Duit binian, Mat lah. Nah, nang katiga, ujar lagi. Katiga nih. Dulu pian bajalan kuat, sekarang bajalan sudah lamah, makanya batongkat pian. Nah, oleh sebab itu pian lihat pian, orang-orang Arab tuh kan banyak batongkat walaupun anum-anum. Itu bukan gaya-gayaan, itu sebenarnya pelajaran aja bahwa hidup ini kada kawa, kada kuat. Hidup ini perlu membutuhkan sesuatu, menyadarkan kita pada hakikatnya kita ini adalah lemah. Tiga sudah tandanya, banyak lagi ujar Izrail, banyak. Ya sudah, amun kaya itu Nabi Sulaiman, akhirnya apa? Nabi Sulaiman dicabut nyawanya oleh malaikat Izrail pada saat sidin badiri tongkat. Nah. Dan ketika sidin meninggal dunia, jin-jin kadada nang tahunya, tatap bagawi. Kalawasan dimakan rayap ai anunya nih, tongkat, akhirnya rabah, hanyar sadar kalau sudah meninggal dunia. Nah. Jadi kaya tadi, kita dalam kubur berapa lama persiapan harus matang, Mat ai. Ya kalo, Mat, harus matang. Matang. Berapa lama di kubur? Dah. Wa'malu lil jannati biqadri ma turiduna fihal maqam. Dan berbuatlah demi sorga seukur kedudukan sorga yang kamu kehendaki. Babuat amal soleh itu sesuai napa nang kita kehendaki. Bila handak sorga Firdaus, ke Firdaus, ganal jua ibadahnya. Kada apa-apa jar asal sorga ha. Ya sudah, kadada pang, kadada apa-apa babarang. Dah mau masuk sorga babarang. Aku aja biar ha baibadah biasa-biasa, nang penting sorga. Mana ada, ya Allah. Aku biar santai-santai aja gin, kada apa-apa jua, kada bahimat-himat gin. Asal sorga, asal. Sorga kada kawa asal-asalan, diraih dengan ibadah. Bujur-bujur baibadah, lima waktu dijaga, makan dijaga, pamandiran dijaga. Jangan sampai ibadah kita hilang disebabkan oleh omongan-omongan kita nang kada kakaruan. Nah. Di dalam lain kesempatan Imam Syaqiq Al-Balkhi juga mengatakan, ada lagi jar sidin dalam hal yang lain, aku mencari lima hal kemudian aku temukan pada lima perkara. Aku mencari kasanggupan manangkal dosa lalu aku temukan pada salat duha. Jar sidin ni, manusia tu kadada pang nang kada badosa, pasti ada, kada mungkin kadada. Pasti ada dosa. Meskipun di hati ada ya dosa. Ada ya dosa di hati. Justru nang paling banyak badosa tu kadang-kadang di hati kita. Mana buktinya? Melihat kawan baamas, dalam hati, sapuhan ngintu ujar. Badosa dah. Manyambat, padahal balum tentu. Jadi, kalau handak manangkal dosa-dosa nang kada tapi baik, ujar sidin, rajin-rajin salat duha. Sebab salat duha itu salah satu amalan orang-orang soleh. Orang-orang soleh tu kada mau kada manggawi salat duha, meskipun dua rakaat. Nah, dua rakaat aja, kada banyak-banyak gin. Bila hajat pian sadikit, dua rakaat. Bila hajat banyak, anam rakaat, disesuaiakan. Ini kadang-kadang ada, guru jar, ulun baduha tarus nah, tapi kehidupan nang kakaini aja. Ulun berapa rakaat pian baduha? Dua. Nah, iya am jar ulun. Orang lapan jar ulun. Dua aja pina koyo banar. Ujar sidin lagi, aku mencari jawaban terhadap Munkar dan Nakir, kemudian aku temukan pada pembacaan Quran. Jadi kalau handak bisa menjawab pertanyaan Munkar dan Nakir, itu banyak-banyak membaca Al-Quran. Insya Allah kawa menjawab. Apalagi, maaflah, kita ni kalau mau jujur, umat Islam ni nyaman pian. Kita ni nyaman. Kenapa? Kita ni asal kita ni orang sorga. Yalah, nenek moyang kita kan Nabi Adam asalnya di sorga. Tentu handak babulik tu tanyaman sadikit. Kanapa? Asalnya di sorga. Nyamannya kita tuh, satu, kita asalnya nenek moyang kita orang sorga. Handak babulik insya Allah tanyaman sadikit. Nang kadua lagi, satu-satunya nang paling nyaman di dunia ni ya umat Islam. Kanapa? Karena sebelum malaikat Munkar dan Nakir batakun, itu sudah dipadahkan kunci jawabannya. Ya lah, Mat? Orang sekolah adalah kunci jawaban dipadahkan lah? Adalah? Kadada kalo. Ku ujian nang kaya apa aja, kada boleh menyampaikan kunci jawaban. Kita boleh. Nah, ikam lah bila takuni malaikat, "Man rabbuka, siapa Tuhanmu?" Qul, "Allahu Rabbi, Allah Tuhanku." Kunci jawaban dipadahakan dah. Sawat kada bisa, wallahu a'lam bissawab ai lagi. Kunci jawabannya bocor sudah. Padahal bubuhan Munkar dan Nakir itu ada ai inya. Cuma karena kita kada bajauh, karena kita kada bajauh dari kuburan, inya kada masuk, inya malihat ai. Bungulnya jarnya, kunci jawaban dipadahakannya sudah. Nya maitihi aja tu, lihatinya, oh ma nyamannya aja. Wa man nabiyyuka, qul Muhammadun nabi. Nya malihatakan ja. Sebab nang badua ini baru bisa masuk apabila kita bulik samuaan, masuk langsung inya. Bila ada nang batahan, tahan jua inya nah, tahan. Manahani, ditungguinya. Cuma inya manyaksiakan jua, malihat jua ketika orang yang membacakan talqin itu menyampaikan apa-apa pertanyaan malaikat Munkar dan Nakir dan apa-apa jawabannya dipadahakan pulang. Nah, kalau di sini dipadahkan oleh Imam Syaqiq Al-Balkhi, banyak-banyak membaca Al-Quran. Biar kada tapi lancar, kada apa-apa jua, tapi rajin. Kemudian jar sidin, aku mencari kemampuan melintasi titian siratal mustaqim, lalu aku temukan pada puasa dan sedekah. Bila handak, ujar sidin, cepat melewati titian siratal mustaqim, banyak-banyak bersedekah. Kan sedekah itu kaya kilat manyambar pian. Kilat. Sedekah. Lah. Karena orang nang bersedekah itu, karena sudah jelas, sedekah itu tertulis bahwasanya orang dermawan, dermawan itu nama sebuah pohon. As-sakha, as-sakha itu pohon yang ada di dalam sorga. daunnya menjuntai ke dunia. Jadi orang nang dermawan otomatis bapingkut di sana kena kisahnya. Nah, kisahnya tuh kaya itu, sesuai. Kemudian lagi, jar sidin, aku mencari naungan arasy, ternyata aku temukan dalam khalwat. Nah, artinya kaya ini, khalwat tu lah bila inya kadada kaparluan, kada usah gin kasana kamari. Nah, artinya boleh haja kasana kamari tu misalnya sumbahyang lima waktu atau mencari rezeki yang halal tu boleh haja. Apa atau menuntut ilmu, kada apa-apa. Nang kada boleh itu adalah KKN, kujuk-kujuk narai. Tahu ya, kujuk-kujuk tahu lah pian lah. Sana sini, kadada tujuan. Kalau ada tujuan kada apa-apa. Aku handak sembahyang maghrib berjamaah. Habis ini kemudian mendengarkan tausiah, ceramah, majelis taklim. Habis itu baisya, habis isya makan, bulik. Nah, itu kada apa-apa, ada tujuan. Nang kada boleh itu kadada tujuan sama sekali. Nah, itu kada tahu dah. Nah, jadi sidin kalau inya handak mendapatkan naungan arasy, kalau kadada kepentingan, ujar sidin lebih baik badiam haja gin, diam. Lebih baik bakumpul keluarga di rumah, mangaji kah. Kemudian apa lagi? Lebih baik membina keluarga, lebih baik malajari anak daripada kada karuan tampuh sama sekali. Amun ada keperluan lain, jam sekian, jam sekian badagang, silahkan. Jam sekian sampai sekian bagawi, silahkan. Jam ini ka pahumaan, silahkan. Kada apa-apa, itu ada keperluan dan itu kewajiban kita jua mencari nafkah supaya anak istri kada memakan sesuatu yang haram. Itu wajib hukumnya. Tapi habis itu dibagi waktu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk bakhalwat, manyandiri. Manyandiri itu dalam artian apa? Dalam artian merenungi hati, merenungi diri. Umur sudah sekian, perasaan tabanyak dosa daripada amal. Ujung-ujungnya istighfar, minta ampun lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu namanya khalwat. Renung, nah, perasaan tabanyak dosa aku nih. Ya lah, Mat. Nah, kalau Amat ini kan masih bersih, ya. Masih kada bisa, Amat kada bisa napa-napa. Tabisa Hindra sedikit. Nah, Amat ini polos ya. Polos. Nah, sampai di sini aja lah. Nah, kita artinya tahu diri ya, kita kan sudah perhatian, mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan ada berkahnya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menyehatkan kita semua. Allah hindarkan kita dari segala wabah, wabil khusus wabah virus corona. Allah hindarkan kita dari bala bencana. Allah kabulkan segala hajat hidup kita, Allah permudah urusan kita, Allah jadikan keluarga kita keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Allah jadikan anak-anak kita anak yang saleh dan salehah, dan mudah-mudahan husnul khatimah. Salah khilaf mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir Amin, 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 rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim.